nahan lapoi lapu thorogi hai tare ko lapu thoro nahan hek pagi utkre ngasina lapu sidagi lapu tharo maton hek khaba matungda atopa lapu pambi aduga sidaida lapoi phajana pale do thawai yam nuai tabna ngasigi nungsit sida lapoi se ture adubu hek pada dum yara ba hai tare dum matang amada leire so kogi athaubaga lapoi se hek sanjage loksanjage hai tare so athauba Airo nungsi amuka aigi paukum bibiu haibiu aibu nungsi haina nungsi bi nangi timbana nungsi zai nangbu thamoi singna ahanba thengnaba mikuk tudagi ngauru Hadraba to esine phoi na khudam je uchari se aduna mayam lapu pami yang khai muktang kun muktang thabiu mafam leidu sing so mafam leitaba sing na diamond la piu diamond dum thabu su yai mamangi da phela pu thamum leise de haibu su yawe so thank you so much from seeing me basigi da ai bang anida